Халӗ ытти хыпарсем патне куҫар. Республикӑра федерацин экологи наци проекчӗпе тачӑ ҫыхӑнса тӑракан Атӑла сыватасси регион проекчӗ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре шыв тасатмалли комплекссем хута ярӗҫ. Калӑпӑр, Вӑрнар поселокӗнче пурӑнмалли ҫуртсенчен, хуҫалӑхпа производство объекчӗсенчен юхса тухакан хура шыва пӑрӑхсемпе коллектора пухса тасатӗҫ. Сооруженин талӑкри хӑвачӗ 1800 кубла метрпа танлашӗ. Строительство ӗҫӗсем мӗнлерех пынине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Вӑрнар салинче 10 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Хальхи йышши тасату сооруженийӗ пирки вӗсем тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Халиччен вӑл пулнӑ, анчах та ҫур ӗмӗр каялла тунӑскер самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Ҫӗнӗ тасату сооруженине пӗлтӗр тума тытӑннӑ. Чӳк уйӑхӗнче ӑна хута ямалла, ҫавӑнпа та ӗҫ пӗр кунлӑх та чарӑнмасть кунта. Каяш шывсене уҫласа тасатакан сооружени хута ярсан атмосферӑри сывлӑша та, ӗҫмелли шыва та, ҫумӑрпа юр шывне те лайӑхрах тасатма май килӗ. Унӑн талӑкри хӑвачӗ 1800 кубла метрпа танлашӗ. Паян кунта пӗтӗмпех планпа килӗшӳллӗн пырать, подрядчик хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫлать. Вӑрнар тӑрӑхӗнче аш-какай завочӗ, типӗтнӗ сӗт кӑларакан пӗрлешӳ, пурӗ 4 пысӑк предприяти ӗҫлет. Ҫӗнӗ сооружени патне ҫыхӑнас тесен вӗсен малтанхи тасатӑва йӗркелемелле. Ҫакнах Вӑрнарта вырнаҫнӑ 2 шкулпа ача сачӗсен тата пӗр апатлану предприятийӗн пурнӑҫламалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев строительство ӗҫӗсен кашни тапхӑрне ҫирӗп тӗрӗслемеллине асӑрхаттарчӗ. Наци проекчӗсене мӗнле пурнӑҫлани вырӑнта тӗпленнисен пурнӑҫне витӗм кӳнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.